Isidora Sekulić, Kronika palanačkog groblja, Kosta zemljotres. Pod velikom granom čuvenog oraha na groblju vide se još ostaci groba Koste zemljotresa. Grob je i bio siromaški, a oduvek su ga još gazila deca kad dođe vreme zrelim orasima. Siroma Kosta zemljotres. Niti je u vreme njegove sahrane drvo bilo ovaj carski orah koji je sada, niti je velika grana baš njegovu grobu htela praviti prisenak, niti je u nesrećnom čovečuljku bilo ičega od zemljotresa. Nadimak taj je bio i ostao samo slučajna i sporena stvar u životu majstor Kostinom. Nekada svima u varošici poznati Kostica Šnajder bio je malo slabašno mirno stvorenje. Kao pravi i rođeni Šnajder nije ni mogao drugčiji biti. Jeste li zavirili kad god u radionicu gde sede, u fuseklama i prslucima, šnajderski momci? Tvrde četvrougaone stolice bez naslona s kojih se oni satima ne dižu i koje im kosti stružu i batine presecaju, pa siroti sami odlažu nogama, glave večito pognute, nos, usne i oči tegle se stalno za koncem, isteruju lice iz glavi i izvuku dugačku šiju, a desna ruka od jutra do mraka ubada, probada, istrzava konac i kako se taj konac sve više i više krati, ruka sve češće cima ugnute grudi i klimata u glavu. Na posledku, pri kidanju konca zadrma glavom tako da vilice zveknu i jezik dođe u opasnost. Mali Kostica bio je još i nekako skresan, brada mu skresana da je skoro i nema, ramena mu skresana kao da je riba trebao biti. Mala stopala, sitan glas, tanke ruke izmučenih prstiju na kojima su posljednji zglavci kao oglodani, od tvrdih dugmeta, štavljene postave jakih konaca i vrele materije ispod utije, koja prosto ljušti šnajderske prste. Kostica je bio od onih jedinaca, koji su tu po cenu da se rode siročad. Roditelji su mu bili jedna suviše u godini izašla kćer seoskog popa, koja je prešla u varošicu i tu se utešila, udavši se za drevnog puškara. I taj puškar, nekada prvi momak, a na kraju samo firmonosac radnje, koji odavno vode njegovi oženjeni sinovi iz prvog braka. Stari mladenci na svoje vlastito čudo rodiše sina i stadoše kriti dete. Palanka onda navali na babicu, a babica zapisa kod vlasti nečuvenu stvar, da misli da je dete muško. Sva tri dušmana malo Kostice odošle nekako ubrzo na drugi svet. Prihvatiše tada dete mladi puškari i dadoše mu krevet u velikoj fioci za kapisle. Na kapslama za metke je spavalo dete sve dotle dok jednoga dana ne pokaza veštinu da kroji i šije devojčicama za lutke. Puškari ga onda isteraše. I tako dečko uđe u svoju profesiju i to sasvim pravilno, na osnovi talenta. Neku anatomiju i neku estetiku je nosio u sebi mali Kalfica. Sve što je kriva linija, to on tegli i prošiva za mašinu. Rukavi njegovi su bili čuveni kao živi. Majstor ga je cenio, malo pa zvizne neku poruku svom mlađem Kalfi Kostici ili mu hitne paket iskrojenog komada u krilo. Jednog dana zapodenu se teorijski razgovor u šnajdernici. Kostica drugi Kalfica dok ćuta, pa onda uturi noge u cipele, ustade i poče. Pantalone, majstore, to je teška stvar. Eno, pogledajte one oficire što idu tako preko puta. Pogledajte koračanje, pogledajte nogavice. Ali to odelo nije ovde rađeno. Evo kako ja mislim, majstore. Rukavi ako ne valjaju, ima kaput. Kaput ako je s felerom, to su rukavi. A pantalone, to vam je nogavica i šlic. Znam, ima veština, ima dobra ruka, ali ima i drugo, a to su makaze. Prave šnajderske makaze, alat, a ne ovo s čime se i vi i drugi mučite. Štric, glođu makaze čoju, glođe čoja makaze. Kad pogledate, rez vam sav čupav od runja, a ispod kroja štofane prašine kao da su drva testerena. Znam ja, majstore, šta govorim i video sam to što govorim. I eto, toliko sam hteo reći i hvala što ste me saslušali. Šnajdernica se zaprepastila. Majstor je promenio 10 izraza lica, a prvi Kalfa i 20. Pa dobro, a gde si ti video te makaze što same kroje? Zapita na posledku majstor. Video sam. A sad vam hvala što se ne naljutiste. Kostica kao da je tog dana položio neki važan ispit. Dobi rangi u radionici i na ulici, a naročito u zanatlijskoj čitaonici u koju je odlazio mnogo češće od drugih. Istinu govoreći, čitaonicu je Kostica zavoleo okolišno, kad je osjetio da mu i u muškom i u ženskom društvu smeta babičin zapis. Postepeno počeo je u čitaonici da se posvećuje i nacionalizuje. On nije shvatao stvari dobro povezano, ali je izveo neki registar o geografskim i političkim činjenicama u vezi sa srpskim narodom. Čitao je naročito rado pokrajinske listove i u njima dopise prostog sveta, pune činjenica. Sve je to on nosio u sebi kao neku tajnu. Jedared samo poveri se poslužitelju čitaonice. Znaš, kad tako čitamo o Srbiji, Bosni, Crnoj Gori, a naročito onom Sandžaku, koji nikako ne mogu da uhvatim ni gde je, ni kako je, osjećam da mi nešto iz srca raste, ovde, gore i grudi mi budu tesne. Jednog jutra uđe Kostica u šnajdernicu sa duguljastom kutijom, izvadi nove novcate fine šnajderske makaze. Dva nejednaka noža, klin na opruzi, uške za prste kako prsti zahtevaju. Uze Kostica komad postave, rasprostre po stolu za krojenje, udenu desnu ruku u makaze, prstiće leve ruke skupi kao plajvas i učini njima u vazduhu nekoliko poteza kao da crta i onda odlučno i nekako elegantno rinu makaze u materiju. Koliko što blesnuše, bez jednog škrica ispadoše makaze iz platna. Još 2-3 puta tako i pojavi se fini model pantalona. Svašta se govorilo među palanačkim krojačima, da Kostica već odavno ima makaze i odavno zna krojiti pantalone i sigurno i geroki i pelerinu, da je lisac lukavi, da ga treba izbaciti iz društva iz čitaonice zanatlijske, da s krojenjem pantalona još nije dokazao da je muško. Ipak je sve izišlo na dobru prekretnicu u životu Kostinu. Još neko vreme je ostao kod starog gazde, ali sad je on krojio, žviždao i hitao iz krojke. Posle se oslobodio, dobio diplomu, radio na parče kod raznih majstora. Jednog dana iznajmio dućan i počeo samostalan rad. Čitaonica ga je prva dočekala s novim imenom, majstor Kosta. Posle se ono čulo više i više, na pijaci, u odborima zanatlijskog udruženja, u opštini. Šnajderski momci bez rada i mali krojači bez materijala nisu ispuštali iz usta ime majstor Kostino. Nekim devojkama se učini da je novi majstor i porastao i raskrupnjao se. Drugi i možda veći deo palanke nastavio je staro, ono što palanka smatra šalom, da izviruje hoće li odnekud maler, nesreća bruka na čoveka. U jednom društvu u kavani umala se jednom ne posvađaše iznoseći dokaze za i protiv majstor Kostinih profesionalnih i fizičkih svojstava i premućstava. Jedan će tad uzeti da umiri. Mora se priznati da je čovek napredovao i sve teškoće kao što se valja postepeno savlađivao. Počevo od rukava, prešao na kaput pa na pantalone. Sad ima još da se pokaže majstor za suknje, a onda ćemo mu priznati majstorstvo, i šnajdersko i ono ostalo. Tek što se smeje otišao, u kavanu ulazi majstor Kosta i upravo tome stolu i praznoj stolici do govornika. Ima tako trenutaka kad su pogana reči i kazna na dlaku blizu, pa se tek opet razmimoiđu. Sede majstor Kosta, poruči neki slatkiš, kako to već biva, tačno osjeti da mu se niko nije obradovao. Zbuni se, zaboli ga i upade u drugu neumesnost. Prođoh, vidim ima drugova, pa rekoh da uđem i baš da se i potužim. Sad me čisto sramota, ali kad sam već počeo, de recite mi, zašto svet meni pakosti, zašto me kalja? Jesam li kakvu sreću video? Jesam kome šta skrivio? Smetam li kome? Ceo dan radim kao stoka, s jednim momkom, pred veče prosto pretrgnem, legnem na onaj moj krevetac i izjaučem se u sebi, ovako slabi i grozničav. Niko ne zna kakav je moj život, ali pakost tera svoje, što ne odoh neko da ubeli svet, pa da slugujem do groba, ali da ne gledam očima Šori i komšiluk. Veći su i od Boga i od cara Šori i komšiluk. Što oni hoće, u čemu se slože, to bude, ali šta vredi sad o tome govoriti, prođe najbolja mladost, gde je koza vezana tu ima i da pase. E, hvala na društvu. Tek što je majstor Kosta izišao, a onaj govornik tiho zapeva. Oj, Kostice tugo moja, šta će tebi deca dvoja, kad ne mogu biti tvoja. Tačno je osjetio majstor Kosta moć Šora i da ne može ni od dalje od Šora. Ne samo da je u njemu ostao, nego i nekako kad mu bi 40 godina u tom šoru i kuću kupio. Običnu palanačku kuću na uglu, s 3 prozora i dućanom na front i sa 2 prozora u sokačetu i bašticom pozadi. Sad mu rade nekoliko momaka u radionici i pričaju da se majstor pročudačio. Sve više šije za gospodu, pa je toliko akuratan da niko ne može s poslom da mu ugodi i da se to već više i ne isplaćuje. Osjećao je i sam majstor Kosta matorog momka u sebi. Vidi dobro da se, što se njegove ličnosti tiče, proaljkavio. Na sebe meće odelo koji momci pokvare, boji se starosti. Da li da se ženi? Nude mu i devojke i udovice, s decom i bez dece. Ali se on nekako okreće i od onoga što mu je para, i od onoga što bi trebalo da mu laska. Došao je u one godine kad čovjek još poželi neku želju, ali ne želi da se ona ispuni. Jedne godine o vašaru velikogospodinskom, koji praznik je bio i slava majstor Kostina, pozoveo neke svoje mušterije iz okoline s porodicama. U tom društvu stiže jedna devojka, visoka, krupna, inače tuđa, ničija, pola slušče, pola usvojenica, kod imućnog prerađivača koža. Nije lepa, ali nekako sva čista. Ristana se zvala. Ga za spasa kožar velika laži torba u razgovoru, ali tačan ko što obeća i milostiv sirotama, poveo je Ristanu na vašar zato što joj je to obećao, a ne s nekim drugim namerama. A baš da je i pomišljao na priliku neku za udaju, majstor Kosta mu pritom zaista ne bi dolazio na um. Ali majstor Kosti zamače za oko zdravlje Ristanino, smernost, neki slada glas i naročito smejak, koji u ostalom kao kod svih što od tuđina strepe nekako dugo ostaje na licu. Stade majstor Kosta misliti baš ono što gazda Spasa nije mislio. Pozva Ristanu u baštu. Velika gospojina je sladak praznik u slatkoj prirodi pred jesenjoj. Žuto lišće je još ukras, toplo je, cveće puno po svim lejama. I to naše domaće cveće je uvek nekako slatkih boja. Pita majstor Kosta gošću svoje ovo ono. Ristana priča život sirote, život pun rada i želja, mladost punu straha od starosti. Malo, malo, pa kaže neki čudan izraz, srpska reč, ali neobična. Majka mi je bila tamo od nekud iz Sandžaka, pa eto, tako ponešto još kažem kao ona, mada sam sasvim mala ostala siroče. Majstor Kosta osjeti da mu nešto raste iz srca. Sva ona maglovita znanja iz čitaonice pojaviše se u glavi. Pojmovi o onom tajanstvenom Sandžaku stadoše se brkati sa trenutnim okolnostima. Ristana, to je naš svet, mučenik. Gazda Spasa, plavi i debeo kao bundeva, učini se majstor Kosti mrki Turčin i kriv za nešto. I samom sebi osjeti kao neki pokret za patriotsko delo. Jednom rečju, mali Šnajder se zaleteo da se oženi. Ristana, naravno bez ikakve libljivosti, pristade odmah na sve. Gazda Spasa je brže bolje ispričao nekoliko laži o svojim predviđanjima i obećao devojci skromnu spremu koju je o svadbi lično i doneo. I tako Ristana neočekivano postade majstorica i svoja gazdarica. Šor je odmah podelio uloge. S jedne strane se rasklematala daska na plotu, s druge strane jednako preleće mokro rublje u majstor Kostinu baštu i mora neko da ide da se izvini. Majstorici Ristani sve to milo. Još je porasla kanda i još više se snagom obložila. Ne izgleda rđavo ni majstor Kosta, ali je njegova bolja polovina veliku senku bacila na njega. Varošica zove njega džepni muž, a nju vesela udovica i svi čekaju da vide ko je koga bolje prevario. Ispalo je tako da su majstor i majstorica prevarili palanku. Vesela udovica rodi sina, krstiše dete Srećko, jer je roditeljima sreću donelo. Malo beše pa dođe drugi Srećko, kome majstor Kosta iz zahvalnosti prema ženi izebra ime Rista. Posle 2 godine dođe i Seka. U majstor Kosti poraste sujeta oca. Počeo je bogme i da se hvasta, pa i da vraća milo za drago. Hvala velikom Bogu, bi kako on reče, a ne kako šor hoće. Šta će tebi deca dvoja, jel tako beše? Troja su tu, izvolite da vidite. I svi zdravi i grlati. A nije rđavo ni meni, ni moje majstorici. Što više dece, sve više mušterija. Nije preterivao majstor Kosta. Porudžbina vazdan, U kući se kupuju nove stvari, deca vesela i napredna. Majstorica je sve nešto volela da kupi stvari od metala. Govorila je, to deca ne mogu razbiti, ali je bilo jasno da uživa u onom nečem prodirućem što imaju predmeti metalni. Šor je virio kroz svih 5 prozora. Svuda joj se nešto cakli. Trebala se Sandžakuša udati za klomfera. Istina je bila i to da su deca dosta galame i nestašluka izvodila. Nekako je nečega na pretek bilo u svakome od njih. Srećko jednom rukom vrti točak na bunaru. Rista kad ga momci zadirkuju, nadgovori i nadmudri sve. Seka se utrkuje s psima i sa ždrebetom. Ali su u osnovi deca bila dobra. Nisu činila štete ni pakosti ni ljudima ni životinjama. Majstorica se ponekad ipak potuži na urnebes i tutanj. A majstor Kosta brani decu i svoje uživanje. Neka ih, nije ovo saborna crkva. Majstor Kosta se u posljednje vrijeme nekako sve više i više u slikama izražavao. Malo sreća, malo čitaonica, čoveku se mašta pothranila. Jednom kad je opet sa oduševljenjem govorio o živosti svoje dece, reče: šta graja, šta tutanj, kad se svojski razigraju u mojoj je kući pravi zemljotres. Kako tu reč je Darec upotrebi, nekako mu se naročito dopade i više se od nje nije ni odvajao. Lepo kaže onaj u dopisu, car spava, novaca nema, a narod se buni. Odavno ja vama predskazujem da će biti loma i zemljotresa. Ako je nered na stolu za krojenje, je li zemljotresa bilo ovde? Ako pijan čovek na ulici tetura i zapleće, ovaj misli da po zemljotresu gazi. I tako iz najsrećnijih dana njegova života ostade čoveku ime Kosta zemljotres. Naravno, nije se ljutio. Od njegovo 3 zdrave dece je potegao izraz. S nekim sujeverom je negovao tu reč. Činilo mu se taj zemljotres, ta nemirna deca, to je velika njegova pobeda onda gde je možda i on sam pomalo sumnjao da može pobediti. Ali kao što sve oko čoveka u toku njegove sudbine dobija druga značenja, tako biva i s rečnikom. Reč koja je nekad bila izraz zadovoljstva, postane posle izraz ironije i gore od toga. Majstor Kostina sudbina poče da se koleba. Pokaza se, to jest, da i deca njegova imaju sudbinu, i to svako svoju, i da će mnoge reči početi da imaju sasvim drugo značenje. Spavati, na primjer, to sad ponajčešće znači bditi ili rđave snove snivati. Učini se majstor Kosti jedne noći da odnekud iz njega, kao da je on raskršće, vode 3 staze, rastu, dužaju, a po tim stazama njegova deca, malo kao što su svi osnovci. Jedno drugo kao da ne poznaju njega, kad ih vikne, ne čuju. Sagne se majstor Kosta da skupi i k sebi trgne stazice, ali kako koju dirne, ona kao trula otpadne. Probudi se čovek, protrlja čelo, gutne malo vode, zaspi i opet san. Pijaca i sudija, gospodin Đurić, govori narodu: objavljujem sa žaljenjem da se posle mnogo godina otkrila teška zabluda i nepravda. Sava Mrasić osuđen na robiju za paljevinu tuđeg imanja i lišen sveg svog imanja. Nevin je bio. Država će sad popraviti što može. Otkupit će imanje Savino i vratit će ga još i sa odštetom njegovom sinu. Majstor Kosta skače iz postelje, gleda jesu li sva deca u krevetu, pa se onda seti da su ljudi još u ono vreme govorili da sud nije pravo sudio, i seti se da je Savin sin davno umro i da nikakva pravda ne može biti učinjena. Sav drhće, budi ženu, krsti se, sve mu se čini da je on učinio tu ili neku drugu nepravdu. Otkako pođoše u školu, majstor Kostina deca zaznamenovaše brigu i strah. Srećko neće da uči, najgori je đak po učenju, premda najbolji po vladanju. Rista vrlo dobro uči, ali je izbila kod njega jedna divlja naprasitost u naravi i jedan prkos bez granica. Seka počela da poboleva, ozdravi, popravi se, pa opet zanemogne. Zaređeše se kod majstor Koste oni poznati natmurini, nedojedeni pa i otplakani ručkovi. Javiše se preseli praznici. Dođoše kažnjavanja dece, prvi starim modelom, pa zatvaranjem u štofarnicu, pa na posledku i batinama. Izvlačio je batine Rista i dizala je ruku na njega samo majka. Majstor Kosta zarije prste u vrat i obraze i beži. Postepeno oslabiše živci i on tek tresne makazama o tezgu ili zalupi neku fioku koju su momci ostavili poluotvorenu. Jedaret ušao je da ruča kad tamo nijednog deteta nema na mestu. Seka, što nije bivalo, Seka kleči. Srećko je u štofarnici zabravljen. Rista utekao jer je pokvario metalni budilnik i onda još materi drsko odgovarao. Majstor Kosta uleti natrag u radnju, dočepa neki predmet i rastopa ogledalo. Uleti sad za njim i majstorica i drekne, a gle otkuda Risti na narav. Majstor Kosta, što nikada dreknu takođe, ja sam dobio tu narav od njega pseta, Sanđaklijskoga. Uleti sad za njim i majstorica i drekne, a gle otkuda Risti na narav. Majstor Kosta, što nikada dreknu takođe, ja sam dobio tu narav od njega, pseta Sanđaklijskog, a ne on od mene. Majstorica udari u plač. Zemljotres kod komšije, šuška Šor. Srećko je posle 6 godina svršio osnovnu školu, naučio čitati i pisati i prepisao vazdan pesama i pesmarica. Otac ga uzeo u radionicu. Probadavadisao je 2 godine. Materi u kući odlična pomoć, ali u radnji baš nikakve vajde od njega. Dadoše ga u obrtnu školu. Provede 2 godine, izađe bez svedočbe. Već momčić, a ništa da počne raditi. Hoćeš ovo, ono, hoćeš u kaluđere. Hoće da svira s bandom po pogrebima i kavanama. Majka zakuka. Majstor Kosta se savlada. Pa kako ćeš ludo dete u svirače kad ni svirati ni pevati ne znaš? Šta ćeš među njima? Hoćeš tanjiru u šake pa od stola do stola u prošnju. Je li to hoćeš? Dok je govorio, majstor Kosta uze pažljivije posmatrati Srećka. 16 godina. Prestao da se razvija kako bi trebalo, a oni to nisu ni uzeli na um. U očima ima nešto što on, otac, danas prvi put vidi. Majstor Kostu prođe jeza. Pomisli na svoje rođenje i detinjstvo, na mladost, na naglu odluku da se ženi nepoznatom devojkom. Izleti u baštu i poče da šapće. Možda je bolestan, možda je nepravda terati ga da radi što ne može. Pa onda uze skoro kroz plač govoriti. Neću da me savest jede, neću da činim nepravdu i silu, neka radi šta hoće, neka ide kud hoće. Odvede Srećka jednog dana na nauku od svirača, ugovori koliko će plaćati i kupi ćemane. Srećko nije daleko doterao sa sviranjem, ali je jedne večeri zbilja kupio bakaruše. Bruka u kući, bruka pred palankom. Ristana oči ne suši, a majstor Kosta crni i suv kao mrav. Sjeti se onda jedan od svirača da oproba Srećku glas. Pevao je Srećko kao da je samo taj poziv čekao, valjda 10 pesama. Reči zna napamet, glas mu mali, ali pun neke sete i ljubavi, i sa onom bojom koja tako dira ljude, melanholične, stradalne. Eto, s tim glasom ne samo da se reši pitanje Srećkova zanimanja, nego otpoče odmah i čudna njegova samostalnost. Odvojio si od kuće i od svirača. Sam pripeva uz nečiju tugu ili sevdah, nekad po klupama u parku ili u čamcu na reci, nekad po svadbama, a i po kafanama. Ali u kafanu je ulazio i iz nje izlazio kao neko više biće. Nije pio, nije trpeo pijane, nije se nametao, uzimao kao nagradu koliko mu ko dade. Postade popularan i čak voljen. Tražili su ga ljudi kao nekog videra, ispovedali mu se kao svešteniku. Razgovarati s njim nije mnogo vredilo, ali tiha njegova pesma, uvek druga i druga, godila je kao melem. Možda je u njemu propao neki talenat, reći će neko. Propalo je tu više nego talent. Nije taj momak kao što treba. Majstor Kosta stane na dućanska vrata, gleda na ulicu, ali ne vidi ni ulicu ni ljude, nego odmerava svoj udes i Srećkov. Ima u Srećku nešto čudno. Zanimanje njegovo to je sramota, ali niko to ne kaže i svi ga vole. Ljudi sa mnom teraju zbog toga sprdnju, a njega niko ne dira. Polagano se navikoše i roditelji Srećkovi na tihu tragediju u koju se pretvorio skandal u njihovoj porodici. Srećko svraća, razgovaraju, ponekad i ruča. Sasvim iz daleka ga tek pitaju da li mu što treba. Zaradim dosta. Majka i otac puste glavu. Muči ih zarađivanje Srećkovo. A Srećko je vedar. Seku gledajte što bolje možete da ozdravi, da je udate i da joj date miraz. To je govorio tako kao da nešto zna što oni ne znaju, ali ga niko dalje ništa ne pita. Kad u jednoj porodici počne da ne valja, ćutanjem se bar odlaže ono što će i tako doći. Seka je sad jedino dete u kući, jer je Rista već 3. godina u Pešti, u školi za mašinske bravere i fabričku praksu. I seka je povučena sa onog prvog plana na koji Palančani tako rado isturuju svoju decu, samo ako ikako mogu. Još poboljeva, nema radosti od nje, nije ni lepa devojka. Miraz će imati, to joj je sve, govori Šor. Ako i to ne pojedu doktori. Pre 2 godine Seka se bila razbolela od otoka u kolenu jedne noge. Ozdravila je, ali je noga ostala sa smanjenom moći. Po Palanci se govorilo o štapu, o 2 štakama, o srebrnoj mašini, zbog koje majstor Kosta umalo nije bankrotirao. Naslutila Ristana, sve da joj je nešto što se sija. E sad joj se sija srebro tamo gde ne treba. Sve to bio prazan razgovor. Seka je hodala bez štapa i mašine, ali je noga bila osetljiva i lako zamorljiva, pa je devojka mnogo sedela u kući. Postade vezilja. Treba samo da počne vesti za crkvu, a onda se zna da će plesti sede. Seti se jednoga dana, majstorica Ristana. Došlo mi kao u san, nekog lekovitog blata kraj manastira u Sandžaku. Majstor Kosta sačeka leto i ne kazujući nikom ništa, diže se s ćerkom na daleki put. Jedva je dobio pasoš jer je jedva umeo da objasni kuda upravo hoće da putuje. I desi se čudo, noga ojača, Seka ožive i prolepša se i vrati se kući u seljačkom modelu onog kroja, kao neka fina lutka. Ali se i majstor Kosta vratio preobražen. Dok je tamo bio u razgovoru s ljudima na malim izletima, njegovi se balkanski pojmovi prilično rasvetliše, mnoga njegova znanja iz čitaonice se kako treba povezaše. Milo majstor Kosti što sad zna šta govori, služi se opet mnogo slikama u pričanju. Tu je naravno i zemljotres. Učitelj iz mesta mu je dao bio kartu Balkana, objasnio lepo boje i znake i majstor Kosta je bezmalo ispavao s tom hartijom. Vratio se kući ni tamo ni ovamo, nego čovek koji zna politiku. Kuća majstor Kostina opet ožive, kao da je i ona bila u Sandžaku na blatu. Seki dolaze drugarice, ocu njenom ljudi na razgovor. Boga mi će ovaj naš Kosta umreti kao pravi pravcati muškarac. Ko bi to mislio? Govore drugovi i prijatelji. Kad padne veče i svi se raziđu, onda Ristana još ima da sluša neku politiku. Jednom joj bio dosadio i ona reče, više u šali nego s prekorom. Ma čoveče, ostavi se tuđih briga. Majstor Kosta je osjećao da baš te večeri neobično lepo dokazivao, pa se lecnu i razočarani ljud. Da nisam možda zapustio svoje brige, je li ti čega malo? Šta ti je, Kosta? Ja u šali, a ti... I za šalu treba pameti. Ma lepo, ja tebi govorim da je Rista tvoja krv. Idi lezi, ne pravi bez nužde zemljotres. Rista je bio po liku i stasu sušta mati, ali narav nije bila materina. Ponosit, plah, čistunac na sebe s polja iznutra do inata, pametan, opasna jezika. Majstor Kosta je pravio figure u razgovoru, a sin njegovih je razbijao. Jedared kad mu je otac malo nadugačko popevao o strpljenju, Rista ga prekinu. Nemoj da se ljutiš, ali skrati to. Jedared si u životu govorio jasno i kratko. Onda kad si tresno utio mu ogledalo. Stari ljudi u Palanci govorili su da je u Risti ded njegov puškar. Majstor Kosti je to bilo iz raznih razloga neprijatno. On je to uvek odbijao, ali je posle takvih razgovora ostajao namršten i u sebe povučen. Sećao se priča o svome rođenju i priča o nekadašnjem puškaru, mladom i... o onom starom koji je bio njegov otac. Mladi puškar je bio nedaleko čuveni Delija, lovac, jahač, pevač, tvrdoglavi ohol, brznica, šalđija, sila da radi i teče, sila da začas napravi kalabaluk. Sedeo je u zatvoru zato što je ranio čoveka, a zbog drskog ponašanja na sudu odležao je povišenu kaznu. Devojkama je koliko pevao, toliko i pucao pod prozorima i onda bežao od straže smejući se grohotom. S prvom ženom je imao 5 sinova i kako koje dete donesu uskrštenja, ono mu ispali 4 metka nad glavom. Vo imja Oca i Sina i Svjatoga Duha, amin. I 100 takvih čuda. Sa oružjem je živeo, samo oružje cenio, izrađivao vanredne puške. Dođe mu žensko društvo po prilog, a on pištolj. Dođe učitelj za prilog da se kupe knjige odličnim đacima, a on pištolj. Kod mene drugo nema. Ja imam 5 sinova i ne mesim torte. Nosi to, učo, i neka dečko spremi za posle, jer će Srbima još trebati sjajno oružje. i zapeva tiho. Od Jalmana do gornjeg nišana puška mi je zlatnom obljevena. Seća se majstor Kosta svih tih priča. On je šesti sin toga puškara. Njega mladi puškari uopšte ne smatraju bratom. I zar sad moje najbolje dete da nosi u sebi krv onog starca koji već ni za mene nije imao snage da se rodim zdrav i jak kao i drugi svet. Rista, majstor Kostin, naučit, uljudan, upotrebljiv na najsloženijem poslu, ostade u Pešti u fabrici niklanih predmeta. Oženio se Srpkinjom iz Budima, stanovao u Tazbini, imao 2 sina, dakle počeo ne može biti bolje. Malo je bolelo roditelje njegove što im, otkad se oženio, nikako nije dolazio. Piše, zove, ali sam ne dolazi. Jednog dana Ristana opremi muža na put. Trebao je ostati u Budimu 2-3 dana, a ostao je nedelju dana. Ristani milo, kad se putnik vratio, imao je šta da priča. Mnogo Mađara, nisam znao da ih je toliko u toj njihovoj Pešti. Naši se druže i ne dadu, a opet im nije ni lako. Govore srpski, na primjer, a zanose, pa i moj Rista kao malo zanosi. A žena mu dobra, i kućica lepa i deca kao jabuke. Samo fabrika, ako ćete mene pitati, boga mi, čini mi se, u tamnici sam bio dok je prođoh. Taj tutanj, ta buka, taj tresak, to treperenje i vrtenje, malo je reći zemljotres. Neke gvozdene šipke jednako izlaze iz nekog valjka i pružaju se kao žive, kao neki dugi prsti. A ovuku se i isture se. I kad se ovuku, misliš, proždralo ih nešto i neće više izići. Kad evo ih opet, i sad ti se opet čini da rastu i sve su duže, i sad će tebe ščepati. Nije lako tu raditi i odgovornost imati. Pa i smirio se na tom poslu onaj moj besni Rista. Čuva se, kažu, svega. Ipak proviri njegova nesrećna narav. Ljut je kao paprika, kaže njegova žena. Čuo sam, dobio bi još jedno unapređenje, ali se svadio sa starijim radnikom i još Mađarom. Ne znam šta će mu Bog dati. Jedne oblačne oktobarske večeri, oko 10 sati noću, odjeknu pucanj iz grube, teške puške. Čulo se naravno u svoj varošici, ali niko nije ispao na ulicu. U palankama se obično ništa ne dešava i palančani, kad treba da su hrabri, zbunjeni su. Ipak, na odjek pucnja skočio u kafani mladi, neobično lepi stanoje, starešina poglavarstevne straže, i bez šinjela potrčao prema kasarni. Kad je stigao do ugla, odjeknu drugi pucanj i nesrećni mladić se sruši mrtav na mesto. Na glas o tom mučkom ubistvu 2 su žene pale u nesvest. Majka jedinca stanoja i seka majstor Kostina. Ubica je priznao zločin. Kazao je da je drugog vrebao i plakao je dok je govorio koliko žali stanoja. U mraku jesenje noći nije dobro raspoznao čoveka. Seku je najbolje tešio Srećko i majku Stanojevu je on najbolje razgovarao. Rista je pisao sestri dugačko pismo, kao uzgred joj je javio da će ih posjetiti jedan njegov drug iz Budima, stolar sa samostalnom radnjom koji putuje poslom. A ocu je pisao Rista o toj istoj posjeti malo otvorenije. Sve išlo brzo i mladić i Seka pristadoše. Palanka je pronašla adresu Verenikovu i pošteno javila da devojka jednako ide u groblje, ali Srećko je uspeo. Kad je mladić opet došao, Palanka je pronašla adresu Verenikovu i pošteno javila da devojka jednako ide na groblje, ali Srećko je uspeo. Kad je mladić opet došao, da čak i njega odvede do Stanojeva groba. I tako se sve dobro svrši. Venčaše se i Seka ode daleko. Uzdisala je majstorica. Prvo pismo posle Sekine udaje bila je vest da su Ristu zatvorili zbog uvrede mađarskog naroda. Začudo majstor Kosta se u prvi mah držao prisebno. Setio se da je to politička krivica i govorio ženi da su i tekakvi ljudi za tako što sedali u zatvoru, pa i u tamnici, ali uveče majstor Kosta osjeti da ga groznica trese. Sutradan ga je Palanka videla kako prvi put u životu ulazi u advokatsku kancelariju. Izlazi iz nje, žuri u magistrat, odande nekuda, ne uvardaše kuda, i opet advokatu. Trči kao bez duše, šešir ga poklopio, izgleda kao bez glave. Advokat je savjetovao da ništa ne preduzimaju dok odande ne potraže podatke o Risti. Zbilja je stigao akt kojim se traže podaci o Ristinu pred životu. Kažu da je u magistratu bilo smeja dok su pisali taj izveštaj. Otac Schneider, koji nije mogao služiti vojsku ni kao bolničar, majka sluškinja, Brat peva tužne pesme na uvo nesrećnima. Sestra, to se u posljednje vrijeme govorilo u varošici, udata za stolara koji pravi mrtvačke sanduke. Rista je nezavisno od svega vodio svoju sudbinu. Na pretresu je bio drzak, vređao i presuda je ispala stroga, 2 godine tamnice. Sve novine mađarske i srpske zabeležili su slučaj i kaznu. U ono vreme beleška u novinama bila je strašna stvar. A i bez novina kućeš većeg užasa, sin na robiji. Majstor Kosta je poavetio. Ristana leži, kažu da je udar kaplje. Srećko je sad sav, oslonac i snaga. Preselio se kod roditelja, vodi kuću, gleda majku. Svake večeri se dovija da oca u san prevari. Kandilo se celu noć ne gasi. 3 čoveka u toj maloj niskoj kućici na izmence žmuri i jedno drugo varaju da su zaspali. Svako od njih misli na Ristu i nijedno ne razume tu prirodu. Kao kamen je ležao Rista na njima. Prošla je godina dana od Ristine osude. Proleće ogranulo, zeleni se trava, zeleni se reka, sunce greje nežno kao da miluje. Na kući majstor Kostinoj 2 rode, ali bi prikladnije bilo da su 2 vrane. Ristana leži u vodenoj bolesti i dići se neće. Seka je rodila mrtvo dete, ne osjeća se najbolje. Muž njen piše da bi dobro bilo da je neko odvede do onog blata gde se nekad lečila. Ko da je vodi, briznuo je u plač majstor Kosta. Rista je mogao biti pomilovan još pre 2 meseca, ali nije hteo da piše molbu. Srećko zasuče se, pripaše materinu kecelju, radi po kući sve sem kuvanja, majku diže i premešta, stigne i u baštici nešto da uradi, a ako se uveče sve smiri, zapali u svojoj sobici petrolejku, čita naglas pesmarici i pesme i stare svoje čitanke. Ujutru se prvi digne, počisti pred kućom, oca pozdravlja sa ljubim ruke i dodaje mu stolicu i vodu i lek. Ulazi da vidi mater i onda odlazi na ostali domaći posao kao da nikad drugčije nije ni bilo. Jednoga dana stiže vest da je Rista pomilovan, s tim da za 14 dana napusti mađarsku teritoriju. Sastao se samo sa ženom, odmah joj rekao da ocu nipošto neće da se vrati i otišao nekuda da ponovo nađe život. Onoga istoga dana kada je došlo pismo s vešću da je Rista izišao iz zatvora, umrla je predveče majstorica Ristana. Ali teško, s pitanjima i traženjem u očima do pred samo izdisanje. Decu želiš, Ristana, 3 majke umiru u meni. Majstor Kosta je predao radnju, izdao 1 deo kuće i uvukao se sa Srećkom u krilo. Nekoliko meseca nisu znali šta je s Ristom. Naposledku dođe pismo iz Rumunije, iz fabrike kod jednog rudnika. Rista traži isprave za prelazak u rumunsko podanstvo. Žena i deca su kod njega. Našao se i za ženu neki rad, živeće se. Majstor Kosta izda još 1 mali stan i sabije se u krajiča kuće. Kao što su stanovali, tako su na krajičku nekadašnjeg života počeli da žive 1 mali nezdrav život. Srećko sad i kuva, a majstor Kosta uzeo da radi povrtnjak iza kuće. Najmili su momka tobože Baštovana i proizvode povrće i prodaju ga. Kosta zemljotres piljari. Kosta zemljotres postao vegetarijanac. Mali oronuo starac koji je počeo slabo da čuje i još slabije da vidi. Srodio se s biljkama na neki osobit način. Počeo je mirise biljaka da prima kao neki govor. Kad momak rano izjutra seče i vadi povrće za pijacu, starac uzima snopiće, čisti ih od zemlje, miriše ih duboko. A kad oko podne momak vrati neprodatu svelu zelen, starac je opet grabi obema rukama, meće u vodu, prska, miriše. Suvo seme stavi na dlan i miriše ga. Uveče sedi u baštici, dok se mirisi ne zatvore. Naposledku uđe u sobicu i pre nešto će leći, okvasi oči bogojavljenskom vodicom. To mu je Ristana ostavila nekako u amanet. Bolesna od vodene bolesti, sirota žena je jednako fantazirala o lekovitim snagama vode. Ne zaboravi da svake godine uzmeš dosta bogojavljanske vode. Prekinule su skoro sve vesti između oca i dece. Ne pišu ništa prijatno. Prestale su tako bar i one nekadašnje strašne vesti i to valjda znači da im je dobro. Stari i Srećko su tako saživeli da prosto jedno isto govore i misle. Sin sve više liči na oca. Smanjio se, osušio, osedeo. Oko očiju mu se iskopale duboke bore. Dobio i na leđima staračku grbu koja premaša pognutu glavu. Kad hodaju po bašti i čovjek ih gleda s leđa, izgledaju kao dve utvare bez glava. Utvarasto su i živeli, sve više čudački, štedljivo, malo zapušteno. Novac od kirije su skoro sav nosili u štedionicu. S vremena na vreme su slali ponešto risti, ponešto seki, ali dopisivali se skoro više nikako nisu. Jedne zime okašljaše jako obojica. To je bila velika muka i ujedno posljednja prilika da se s retkom odanošću paze. Kod Srećka je došlo zapalenje pluća i nije izdržao. Sahranili su ga na sami badnji dan. Stari, slab i bolestan, vozio se do groblja, kćeri i sinu ništa nije javljao. Daleko je Budim, daleko je Rumunija, zimnje je doba, Božić je. Uviđavnost je naročito jaka kod ljudi usamljenih, zaboravljenih, beznadežnih. Oni se boje svega i stide sebe. Smrt Srećkova bacila je starog oca u sav užas starosti i nemoći. Žena koja je zalazila da pogleda kuću, počela da potkrada domaćina nemilosrdno. Kirajđije nisu donosile kiriju, a stari je nije tražio, jer se bojao svega i svakoga i nije više znao kako da nastoji na svom pravu. Jednoga dana je zamolio nekoga da mu napiše pismo za Seku, jer on ne vidi. Pismo je bilo krik očajanja. Prodaću kuću, daću vam sav novac. Dođi i prevedi me da tamo umrem. Sva je varošica znala za to pismo i mnogima je bilo jezivo. Stariji ljudi su kao na dlanu vidjeli istoriju jednog porodičnog života. Na kraju krajeva bude tako kao da su svi članovi porodice za nešto krivi i jedno od drugog se kriju. Seka je odgovorila ocu kao iz nekog drugog sveta. Pisala o svojoj lepoj ćerci Anđeliji i o najboljim kućama u koje je primaju. A deda mora malo pričekati dok se presele u veći stan koji im je sad zbog Anđelije potreban. Komšiluk je pročitao dedi pismo. Starac uze da sprema na gomilu stvari. Suze su mu tekle i kad je znao i kad nije. Još te noći je spavao u svojoj kući, a sutradan pređe u staračko blagodenje. Metnuli su ga tobože u bolju klasu jer će plaćati, ali to je bilo tako strašno i neobično da se stari drugog dana vratio kući. Upao je u svoju sobicu kao što se kamen gurne u rupu. Hteo je da naloži vatru, pa ostavio. O ručku nije ručao, o večeri nije večerao. Šor nije više zavirivao kroz prozore. Niko od ukućana nije prišao da što pita ili predloži. Posle 2 dana vratio se stari u blagodenje, sa 2 mala sandučića stvari i sa bogojavljanskom vodom. Slabosti su naglo ophrvavale novog blagodejanca. Kvasio je svetom vodicom i oči i uši i srce i noge i ruke. To ga je umaralo, pa bi tek jedno ili drugo zaboravio. Jednog dana zaboravi sve, leže u postelju i pozva advokata. Posle sahrane, ne pre, da advokat piše risti, a ako rista ne može doći, onda seki. Adrese dece svoje samo je otprilike mogao dati. Kuća da se proda, novac podeli unucima. Advokat zapita koliko je unuka, a stari odgovori da ne zna. Budim je daleko, Rumunija daleko. Sahraniše nekada uglednog majstora, blagodenje i advokat. Za sandokom je išao odbor čitaonice. Kuću je došao da primi i proda Sekin muž. On je otišao na grob majstor Kostin i dao malo urediti i ono što je još bilo Ristanin i Srećkov grob. Bledunjavi prodavac mrtvačkih sanduka, sa celokupnom mukom majstor Kostinom u džepu. Silazio je s groblja tako da je tu ostavio za sobom nešto što ga se nikad više neće ticati. Ni familija, ni smrt. Međutim, kako priča stari grobar, krezubi i dreven, ali odličnog pamćenja i živa kronika Palanke, u Budimu nikog više nema. I ćerka i zet i unuka majstor Kostina umrli su. Rista je, kažu, pronašao neku mašinu, ali baš od nje je ostao invalid i primao od fabrike penziju. Ne znam šta je sad s njim, a sinovi njegovi znaju, svi živi su. I oteli se obojica od sirotinje. Stariji je advokat u Bukureštu, bogataš, ali je uzeo prezime svoga dobrotvora, čijem se ćerkom oženio, a mlađi i nema prezimena. On je u lovačkom dvorcu rumunskog kralja glavni nad lovcima i hajkačama, psima i konjima i zove se John. Dakle, 3 groba onda bolje čuvaju spomena nesrećnog i čestitog majstorku Ostu. Krezubi grobar se smeje, pokazuje jednu bezubu vilicu. Nije 3, nego 2, onaj Srećko, Nesrećko. Sećate li se, njega tu više nema. Kad smo se ono jadarit, ima godinu, počeli raspravljati sa švapskim grobljem, ko kome prelazi granicu i sahranjuje mrtve u tuđu veru, mi odavud rešili smo da ćemo iskopati jendek. I jedne noći počeli smo kopati. Kad Švaba vide šta radimo mi, udari i on u kopanje. Kopaj odavud, kopaj odanud, još se zemlja i sama od sebe provaljuje. Obori smo vam mi tu i pomeša smo par 20-ak naših i njinih kostura. U tom jendeku je propao i Srećko, Bog da mu dušu prosti. Krsti se, i šušljevito i ironično se smeje matori kopač grobova.